tere tulemast, kallid kaalud! Siin on teie juunikuu ülevaade. No nii, kallid kaalud, pean teid kurvastama. Teil tuleb see kuu ette mingi südamevalu hetk, kus te siis arvate, et te olete rohkem andnud kui saanud. Aga teie vaatenurk käib läbi emotsioonide. Kas te ikka olete rohkem andnud kui saanud või olete ise võtnud enda teadmata midagi ka teistelt nii-öelda vastu, olgu see siis aega või muid väärtusi, teeneid, mis on ka aeg ühtlasi, ehk siis selle südamevalu põhjustate te just nagu endale ise, aga arvate, et keegi teine tegi. Praegu ei ole see koht, kus te peaksite väga palju ka ise pakkuma oma abi või andma välja, sest teil on endale seda energiat tarvis. Ja ainus, millega te saate aidata, on nõu anda. Ja see on kõik. Ja seda tehes kuulake rohkem oma sisehäält, mitte nii-öelda järgi otsige väliseid kinnitusi sellele, kas te olete õigel teel või kas te olete õigel arusaamisel inimestest või asjadest. Te peate lähtuma enda sisemisest häälest rohkem kui nii-öelda silmade või kõrvadega, mida te näete või kuulete. See, kuidas te ennast tunnete mingis olukorras, kas hästi või halvasti, on teie jaoks suurem indikaator kui see, kui te näete naeratavat nägu, mis on mask üldjuhul, ehk siis ja sealt tuleb ka teie südamevalu. Te olete ise ennast nii-öelda petnud sellega, et te olete pannud ootused millelegi või kellelegi, aga see just nagu ei ole toetanud teie ootusi. Teiste suhtes või enda suhtes kas või, et mis ma saan soovitada, ongi kuulata ikkagi seda sisemist häält, mitte emotsioone. Emotsioonid siin selles valikus puuduvad, see tähendab, et mõistmine tuleb mitte läbi emotsioonide, vaid läbi faktide. Ja anda saab ikkagi ainult see, kes tahab anda ja kellel on anda. Sealt, kus midagi ei ole võtta, sealt ei peaks ka võtma. Ja kellelgi ei ole kohustust anda. Aitäh ja olge hoid!